stuck. He's married to the game, like a fuck you for Christmas. What the fuck? Find the booth. Kaikki, palatkaa muodostelmaan. 2, 4, 6, tuli vapaa. Kolme, ajoneuvo nouse, auto. Selvä. 3, planeraportti. 3, sijainti, Eero, Iivari, 7, 6. What the fuck? Oi, oi, kun korjantaa, kansalaisia kaljantaa, pissantaa ja laulantaa, aina kun korjaa saa. I need height. XDDD. I've got a present for you. Kaksi, neljä, kuusi, tuli vapaa. Kaikki. Seis. Ready to fire. 4. Tuli vapaa. Roger. Thank you.
Soldier, 50. Sotilas on hoidettu. Kello 7. Vihollisen. Sotilas. Kello 7. Kaikki, palatkaa muodostelmaan. 2, 4, 6, tuli vapaa. Kolme. Ajoneuvo nouse. Auto. Selvä. What the fuck? Тут. Where are you? Kuusi, kahdeksan, menkää suuntaan, kivi, kello 1. Kolme, ajoneuvosta nousee. Selvä. Kolme, odotan. 1 o'clock, enemy, soldier, 50!
92. Selvä. Under fire! Sain sen. Under fire! 3. Odota. Kello 12. Viholliseen. Sotilas. 50. Kello 12. Sotilas. 50. Kello 11. Viholliseen. Sotilas. 50. Sotilas on hoideltu. 2, 4, 5, 7, 6. Kello 12. Sotilas 50. 1 o'clock. Soldier 50. 12 o'clock. Enemy. Soldier 50. 3. Menkää suuntaan. 0, 5, 3. Selvä. Sotilas 50. 3 o'clock. Soldier 50. Under fire. 3. Valmis. Vihollisen sotilas, etäisyys 50. Kello 3. Vihollisen sotilas, etäisyys 50. Sotilas on hoidettu. Kello 5. Vihollisen sotilas, etäisyys 100. 6. Planeraportti. Kello 5. Sotilas 200. 8. Kaatui. 1. Kaatui. 6. Kaatui. Port status. Under fire! Kello 9. Vihollisen sotilas 100. Kello 11. Vihollisen sotilas 100. Damn, 2 is down. Helvetti, 7. Kaatui. 6. Kaatui. Eero Kiivari 74 vihollinen sotilas 57 Eero Kiivari 74 sotilas. Missä olette? Sain sen. Sotilas on entinen. Ajoneuvosta nousee. Selvä. 3. Valmis. 3. Menkää suuntaan. 0, 3, 3. Selvä. 3. Odota. Bravo! 6! Enemy! Soldier! 50!
got him. Enemy soldier 100. Two is down. Saatana lääkintämies! Enemy soldier 50.
kabina ampumaan. Kello 1 viholliseen sotilas 50. Fuck! Quitti.
5 o'clock. Enemy soldier 50. Enemy soldier 100. 50. Sain sen. Kello 3. Sotilas 50. Vihollisen sotilas 50.
tarina. Hermot kirjo siivet kiertää kilvaten. Miss on hän? Tarina. Иди нахуй. Target 200. Sotilas on hoideltu.
11 o'clock. Enemy soldier 100. 11 o'clock. Enemy soldier 100. 100. Oh, take cover. Enemy soldier 100. I've got it. One injured. Return to formation. Enemy soldier 100. Back into formation. Six o'clock. Tank 200. 5 o'clock. Unknown. Car 200. One injured. 7 o'clock. Car 200. 7 o'clock. Enemy truck 200.
Four. Fall back into formation. Yksi. Kaatui. Sotilas on hoideltu. Roger. All advance. Иди на хуй. Soldier 200. 11 o'clock. Soldier 200. Cannot fire. 11 o'clock. Unknown. Target 200. Ready to fire. Kello 11. Sotilas 200. 2. Go to 0. 9. 2. 3. Go to 1. 0. 1. 4. Go to 2. 0. 6. 3. 5. Go to 2. 0. 7. 7. 6. Move to 2.